Phondoh kit hin tin na. Keiho Assam a um hon nangni notification ho chu kana mu uvin tin taona nasatah kahin uvin tin. Ati a chu. Oh, kipa me, kipa me. Kahin call na hi amasapen kei a kon, insung mi a kon a amasapen hin tin. Hi kamu te le, kaloinu te ho hin nei call pe uvin, amaho chu. Iti ham, amaho a kon a suggestion iti mu uva, iti taona i pan ila diu ham. Aphai, aphai. Tilai a hi na. Tilai a hi, ni ga nam khat sung Pathen in kamchang tah ti di chu, kamchang tah nam a dinga thuphon ahung nei chu. Thuphon ahung nei chu ipi ham tile, eihon ina gel lou lang beh u, ina kigot lou lang beh u, Pathen in eihung koupeh u chu. Tu chung i boinau hi, Manipur boina hi, Pathen in nam mite akouna hi e. Eikounau, eisuhtup got nau na. Eisin tin, chulai a hi, ni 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 thum kijom a hi nam lamkai ho, amasapen a nam lamkai ho koma thu asei a. Kakou khom hana. Atamjo hung kikhom chu nam lamkai ho, ahung thei chan hung uva na. Henge. Ahung thei chan hung a nam lamkai sese kituhto uva. Amaho koma thu aphon a. Hou kita hou chu, ahina chan chan a hou jing u na. Ahou chai a chu, nangho nathal in kisong hih uvin. Nathal uva, nakison uva le, ni ni jong nadin jou lou diu ahi ti chu. Nagal miteu hi nangho phatna le him le thal a nadeh jou diu ahipoi. Hichun tunin adang lampi dang nanei pouve. Mitlhi longa lung kisih a kahenga natao uva panpina nathum uva le, ken kapanpi ding ahive ti chu. Hibanga chu amaho jong kituhto uva mitlhi longa akap ngailou. Ei, nam lamkai, mi nasa tahtah, ichat nam tahtah nei ho, chulai a hi kap uva, taona nei uva, Pathen anga kilhan gam ta chu. Akilhan chu Pathen in mopohna nei ho chu mopoh dungjuia chu, thilpeh jong anei chu. Thilbol theina nasatah tah Pathen in gift jong apeh uva na. Abon chu hideh lou mopohna nei ho. Langa, oi, Pu German hoi na ja kha diu ba ha. German kana ja kha uva, masa record hin bol uva, nangni, nangma kamcheng ngei tah in sei record German thu themkhat ka ja uva na. Atin chaya ka hi uva, nei hin vel sei jeng tang u, kiche thin lam pen a, pan kahin la thei uva, taona kahin nei. Hiche chu Pathen in nam a dinga gal lamkai khat ahi a, sama. Kamanchah ding ahi tia na. Ka he man jong amanchah ta chu. Amin mei mei jao jong na kicha uva jam u ta chu. Pana chu Pathen in amanchah thaneina jong apeh a. Dang dang jong tampi chu um a. Ana boncha kisei son pa i sei soh thei lou diu ahi a na. Hiche chu amasapen a nam lamkai ho hi kineosah tah hung tao diu va chu. Pathen in ataona u asan a. Ni ni kah kichai ding te chu tuchan hi Pathen in ipu ngai u ta chu. Ipeldoh u ta chu na le. Abana hi pastor ho, houlhacha ho an ngeh kit na. Kakou hon le pastor houlhacha ho hi, ijat ham khat hung na chu. Mi 20 val ho tabang hung kikhom doh tho. Ahivang a hiche jong hi atahsan mong mong a hung jong hilou na. Amaho hin theology ajao poi. Bible a kasim doh poi tia tahsan lou chu. Ahivang a chu nam issue thil khat ding ahi tah jeh a chu nam boina, nam boi lai tah, koh tah ahi jeh a chu nam a dinga thil khat ding ahi tah phat na chu. Athingnoi lamkai hon amit tah a thil ahung mu chen uva, het chen phat uva hi. Amaho joh hin thu apeh uva, pastor ho hi tao khom dinga ajol u chu. Thil kidang chu eimi sunga soh kha lou chu na. Soh kha lou, soh kha lou. Nangni ja. Pastor ho joh hin thingnoi ho joh hi tao dinga kou di joh hi chu. Henge. Tua hi kibung butun a thingnoi ho joh hin pastor ho joh tao khom dinga jol le le jeng chu. Ahile, amun a chun henge, houbung chu tao nauvin te. Hijongle, chulai mun a Pathen thupeh hung sona mun ahi a chu, hiche lai mun a angeh hi chu. Ipi jeh a angeh ham tile, hilai mun a thu chu hung heu hen ti chu. Ahile, ipi jeh a hilai khal khal a kiphong ham ti ho jong chu mi lungdonna hi a chu jong chu kidong ahi chu. Henge. Ahile, amaho hin, keini evangelist teni hina avet uva le, ima gel lou u. Na. Henge. Tahsan thei, mihing hina chu tahsan thei jong chu hilou. Ima chihna chipna nei a khutia mi ginna jal a tahsan thei, mihing jong kahi deh hon lou chu keini jong na. Mihing hina chu kibang ihiu chu. Henge. Mi dang dang sanga chu lhasam jo kahi hon bou chu. Ahile, ahi chu amaho hin keini min tabang a hi, alah uva le hin lai a hung ding chu thangtom kisa, neo kisa u chu. A ministry jong hi tibukim lou ministry mei mei hi a. Achu ministry len len tampi um a, houbung houin len thupi tah tah tampi um a, pastor, reverend, title, degree sang tah tah nei mi ginna ja tahsan thei tampi um a. Kibol a hiche koma ho kiphong lou va. Mi tahsan thei lou pen ding hiche lai mun a, mi na kidah mit Joel Bai ho kisinna mun le. Ahilou le, Pathen natong lah jong aneo pen keini evangelist lai mun a, taona mang mei mei kahi hon in. Koiman itahsan jou hon. Hilai pen tah ibol a, hung kiphong a hilai mun nan ja ham ti hi, keini jong kakiphin hon a, lhase lou a, question kabol hon ta chu. Ahile, mun dang answer ahin pe dan chu, mun dang a, hitabang a kamchang tah a, kiphonna thei aumpoi ti chu. Ipi jeh ham tile, ahung hi Maharashtra gam a kona hung lenglen, gam 10 le gam 7 a vaihom. Na. Chule lenglen ahin ja hi chu. Aman kavan til gilou ti bou chu. Hiti chu ahin sol a, ahile kolpao tho jing ahi chu. Ahile, angai ho hin eipao a kihou theina dinga chu, hiche lang a Manipur gam leng vaipo thil a leng, Koubru leng hi, eipao a kihou theina dinga pao le tama, aja son kit chu, athupi dan chu. Ahile, amaho na seina chu, keimo hina kahung diu hilang, hung naisai pouvinge ti chu. Na Pathen uvin, natong thei lou dinga kanop kada kibanga eihel chom a, hilai mun a. Nangho hi, kei hi Pathen khat a min eihou u ahi ti chu. Janel simsen lou, atama tamin eihou a, Pathen a einei uva. Lenglen tah khat kahin. Kei eihou ho toh tia nangho hi mukham jong nahi pouve ti chu. Hinla Pathen hing, Pathen hing dihtah nakihou khah u hi mi vangpha chungnung nahi ve ti chu. Amen. Record nakibol thei le record bol leu chun. Kabol hi record. Pha chu. Record kahin bol hi. Na. Inge. Keimo hi nahung ding le hung lou ding kahi chun na Pathen u chun. Na Pathen u hi, hingjing Pathen dihtah hin, kei dinga jong ka Pathen ahi ti tah chu. Hiche chun eihel chom a kanop kada kibanga hilai mun a hi, nangho anga kineosah tah a, chat thei lou dinga, hin hen chom ahi ti chu, thuphong dinga. Kei pang ding hileng, nakidoupi ho khu, kei hou ho joh ahi, namaho lang joh a kapan ding ahi ti chu. Achihna, chipna, hatna jouse, ken kape ahi bouve ti chu. Ahile, hiche jeh a chu na Pathen un chat thei lou, eihel chom ahi. Kei nop, kei chama hung kahi poi. Ahilou le, kasei hoi kin kasei ahi poi. Na Pathen lhagao vin iseisa ahi, ti chu avel vel ahi jeng chu, avel vel a sei jeng chu. Ahile, ipi jeh a hilai mun khal khal nan ja ham. Mun dang ja thei hi ja nom a. Kati u hi chu. Ahile, adonbutna chu, kamite, kasohte, na. Lhagao buh dang ho, kasohte ho. Mihingte ahin suhboi phat u le, chulai mun a nangni in, Jesu min a, namat hon a, natha hon a, nasuhgim hon a, kamchang tah a, Pathen min a, nakithonsah jina mun hon ahi a chu. Keiho dinga kamchang a thu hung phondohna dinga, hiche lai mun tilou, mun dang aumpoi ti tah chu la. Oh. Loupi val jeng e. Ahile, mun dang aumpoi, houlhacha natong ho jong hitabang a, lhagao buh man a, akamchang a kiphonsah a natong hitabang hi umlou hen. Keiho dinga hitabang kiphonna ding chu, hiche lai mun tilou adang aumpoi ti tah. Ahile, hiche jong chu kicheh kit tan na. Ahile, ajo ka sei ban jom ho la cho ho an nge ta cho. Kei mi hina ka ko a le mo hin in mi chat no chu. Ahi chu phat na chu nam lamkai hon apohnat behseh uva hiche nam boi lai a chu nam thu hung dingdoh khat chu nam boi lai tah chu nam a dinga hiu jang khat apoimo e, iti a jongle i nam pumpi uva i kitho uva, i hol uva, i phetdoh diu phat na hitan na. Hia chu nam a dinga thu hung dingdoh, thu hung kisei khat chu, ipi jongle nam natong, nam lamkai kahina jal uvin keiho hiche chunga hin tha kanei uve, ati uva, akou hi chu, amaho min a. Atam thei chan hung ding. Force a jong akou lou piu chu. Hung uvin tao pom ute, hilai muna hitabang thu um tan. Evangelist teni hi hung tahsan uvin. Ahilou le hichea, ipi a lhagao gilou ho, vantil gilou ho, mangcha Pathen thu ahung phon ho. Eiho het dinga chu thil a leng ho na. Amaho thuphon ho hi, amaho hi hung tahsan uvin kati pouve. Nangho jilna nei, degree nei, Bible jil, theologian sang tah tah nahi uvin. Hung uvin nang namit tauvin hung ve uvin nang, adih poi nati uva jongle correct hung bol uvin nati u chu. Hung sudih uvin. Te adih lou mong mong hile tao khom utin. Adih louna pa hi sudih ute. Suthip ute. Hinna hiche, atah mong mong hile, i nampi diuva Pathen thupeh hile, i jui u ngai ati chu. Ajeh chu i jui lou uva le Pathen thupeh chu, i jui lou uva le i dam lou diu chu la. Henge, henge. Hi ham hilou ham ti pa hung ve chen uvin ta ajol uva tao chu nam lamkai ho jo. Amun amun a hi Pastor, Reverend ahilou le, houbung houbung a, alen lang ho hi, akol uva le hin, ECA Executive Secretary pa ham khat jong chu akol u le vo, henu, kum gup Bible kajil in kasimdoh e, ati u chu. A Bible a, tua Meitei gal hung um ding ani kijih ngap lou pi a. Iti chu ba kisimdoh ding ham na. Veti YouTube a, abul langa kha ve kana lha hon chu la. YouTube chi lai a, gal hung um ding ati asei chu nana vet bom. Kana ka vet chu, kana follow up jing jing u chu, thil a leng kan na. Hiche jong chu, totnopna atam jon inei u chu eimi ten na. Abangin in dem u chu. Sum holna ding nahet lou, nahet hon lou ham ti chan a in hou jong um u chu. Abangin black magic abol hon e. Ahilou le ipi bol kisa ham ta. An sei, an comment hoilou hin bol atam jo hi, chulai mun a hung kipolut jong um chu. Ngaidam an kithum u chu. Henge. Achung ma action thung pei pei chu. Henge. Ahile, i tot vang uva chu, kitot man lou pi chu, i gel u sanga gang jo a gal hung tung ta chu la. Henge. Ahile, hiche chu jou ahi ti kiti thei ding na. Henge. Hichea pat a hilai mun a thuphon anei ho jouse hi, abon cha kei a lhung lou um lou pi. Aning a kah chu tua hi eihon kan sei tho jou lou ding ahi na. Thal ging ta lou ding ahi, atiang le ging lou. Ging kit ding ahi, atiang le ging ji na. Ahilou le, hiche lai mun a kikhop na jong jing le mi let ding ahi, ti chu khat vin a chu. Hilai koima lekha ka tao a invite kibol lou pi a, ahivang a, Pathen in na an toh a chu. Hiche lai mun hung let ding ahi, na mun hi kisuhtup tan ati chu. Hung ding hung lou ding kihe lou, ahivang Pathen thusah ahi a chu, nungah gollhang sese hung jao se, tomngai sese, kikhan khan a um dan uva, compound sunga bon a tarpaulin hall hi arrange abol uva, pheng lou nga hi, abol u hi a, khat vin hi toh jan hi a, Pathen jal a asei bep bep ma mi hi letna, compound hi letna, lamlen lang gei gei a hi, mi dim lha jing ta chu. Akidan dan dan chu. Kidang mo mo. Hiche sunga hi, thuphon chu, nam a dinga thuphon chu, ging jing hita chu. Kidang mo mo. Ahile hiche, Oja pi jong hi aham a le aham sah lou chu. Cha evangelist nu hi na. Nti dan a. Nang naham a le, angai thei pouve mipi hon. Nangma hi na thusei dan in, nang kisei dan in ala uvin, nang thusei mo mo. Angai thei hih ve tia, apho chip chu. Aham sah lou, ama la kicontrol jou ji lou na. Khat la houlim pat ta, i ga pho sah chu, ka ga kham a. Keiman sei nange ta, aman aban ban a, an phon a, ale son tabang a hi speaker ka fit ba ken ka phon son kit chu. Hiche bou chu ti, Hichea hung mu a, hung ngai jouse chun thil kichen tah amu hi chu. Agal ja ho dinga hi, abang nuija, abang in kicha no, kila ho ho uvin atahsan tauve tia kithang na. Athil a chu, achung uva khut kakoi ho na jong le kipeh u chu, peng u chu. Asai a ladoh uvin. Asi bol a hung kai pouve. Na Pathen min in sol he nangho dinga ti bou chu. Ahile hilai chu, athil a ho uvin atahsan uve kiti teitei, kiti teitei, jing eimite bet ma um dan. Inge, eiho hi, iti tam. Amin, na Pathen min in sol he ta, avel vel a chu kisei chu, ahitai sei diu hi, ahet jeh a hi, na Pathen min in sol he ta phun phun ding ahi chu. Na Pathen min eiseisah ahi, ti chu. Keima hi na kasei khat cha umpoi, ati chu. Ahitia sei vanga chu, eiho hin, ipi ham. Thilha thusei, thilha thusei ti ngan ahi. Kisei sei jing kit na. Ahile, anina jo chu hin jop kit leng, anina hi houla cho chu, thu apeh u le, abang hi, athingloi lamkai kichatna hung valut mei mei jong um. Abang hi tabang mong mong ham kabe lhau te ta hung jong um ta chu. Ahile 20 chunglam tabang hi hung doh na chu. Hung a, Pathen in doctor khat, eimi sunga doctor khat jong amanchah chu, Doctor Hegin hi na. Thusoh amit tah a hung mu phat na hi, umdan a ama hin phat a, tu ta dia hi bol thei ding bol lou le vai gei diu hi ta ma na staff pan ala a. Hoi lang lang a thei a, hilai mun a hung ding a hi, mi ava jol le le chu. Ama jal a jong pastor jam khat hung lut na na. Ahi chu nia hi. Pastor, an kikhom ho, an tou nai sa mo hi. An houpi kit ta chu. Ahina chat chat na hou chu. Thingnoi lamkai ho hina chat chat na hou chu. Iti ti hou. Thal le him, sayo. Thal le him jong nanei pouvin. Nama dinga tohdoh jong nanei pouvin, natohdoh u lhom e. Nangma phatchomna ding themkhat khat bou vang naphatchompi nauve, ti chan a hou chu la. Oh. Ahia chu tunia hi, eima jousen nanam pumpi uva hi, nabolkhel gam u ahitai ti chu. Ma. Ahile houna chang ho jong chu, ahina chat chat na kiti le. Abon a phun jing chu. Ngailutna neitah in nahoubung mite navekol pouvin. Sum bou nakhohsah uvin. Degree title ho nakipeh uvin. Theology sim sanga degree title nei sang sang chu Pathen natong len dan in nakigel uve ti chu. Ahivanga kalhacha ho kin mopohna kapeh le kin kalhacha natong dinga kanganse nau chu hiche chu ahipoi ti chu. Oh. Kin, kei thupi chu kineosah tah a, kalhacha natong ding. Kiletsah lou ding. Chutah le ngailutna neitah a kamite avetkol ding. Ahile tunin, houbung sunga lhagao mangthai ding, avah amang tampi aumtan. Hiche ho jong khu nakhohsah pouve ti chu, nahetha hih uve ti chu. Chutah le sum thenglou. Na. Sum thenglou. Maicham a hung kitoh ho jong nadet khen tapouve ti chu. Oh. Sum ahipou le, atampou le nakipah uvin. Sum ahipou le, hiti chun nalah uvin. Kamaicham jong nasubuh gam tauve, ati chu lainat um dan. Lhagao mang ding nakhohsah tapouvin, nangma ho ding bou nakivet uvin, degree title in nakipeh uvin, alen len ding na. Sum bom bou nave uvin. Hiti chun kin kakhohsah vang chu, lhagao mangthai ding bou ahi e. Lhagao khat amangthai sang vannoi leiset mang le kaphal joi ti ta chu. Ahile tuna nanam sunga lhagao mangthai ding hi ijat mong mong um hitam, atam atam ahitai chu, khu kin kave jou poi ti chu. Hoilang navet u ham ti chu. Hiche chu nakhohsah diu, kakoma kahenga abona nanpuilut diu ahi, thumopna nei chu. Hiche chu iga sei thei diuva, a point athupi pen, hiche chu, hiche. Houlhacha ho koma aseidoh chu na. Abona ni ka jou jai kan sei jou lou di ana, point point a kan ti. Abana hi, ajing a hi, haosa ho, gamvaipo ho na, haosa ho an kou kit ta chu haosa ho jong hi, ahung thei chan hung dinga thu kipe hi a. Atam jo hung thei lou chu, hilai kol kah dunga ho bou hung kikhom ji hi ana. Ahivanga chu, amun chu kidim ji na chu. Haosa an houpi kit chu, kidang momo. Na gam u hi, nangmo chihna le thepna, nangmo hatna a, peh khat cha na kilamdoh a um poi ti chu. Na pu na pa te ho, mi khat le ni taona jal a bou kin kana san a, na gam u hi kana pe nai ve ti chu. Keiman ka pe nai bou ve ti chu. Nangho hatna na kilamdoh khat cha um poi ti chu. Hia chu, na pu na pa te ho tahsan khat le ni jal a bou kin kana pe nai uvin, na chen khompiu, na galmi te ho nangho sanga tam jo, amaho chenna sanga len jo ka pe nai ve ti ta chu. Chutah le nangho sanga tam jo na galmi te toh na hung chen bom vang uva, kum hiti chan khang hiti chan hi kin na gam u kan venbitpi nai ve ti chu la. Kan venpi nai uvin. Ahile, gamtheng ka pe ho, lungmong a keima nei hou diu, ka loupina na phon diu. Gamtheng ka pe ho jouse tunin, agam a lei a thang jouse hi, gamtheng lou na so tauve ti chu. Keima dehna in, keima dou mama thil na bol uvin, agam pumpi hi, kei dehna in, ka kidah dah na bol uvin, ka kidah tai ti chu. Ne them ma. Ka them tho ve. Ahile, hichi chu haosa na hi uvin, na khochaga ho chu nahon bol hih uvin ta na kha uva le, nahon tha na nei uvin. Bol uvin ta nahon uva le tha na nei uvin. Aphalou ahi ti jong na he uvin. Ahivanga sum na dei ji uvin. Nangmaho lunggel in, atong hon jong, ahaosa hon jong, akhochaga hon jong, nangmaho lunggel in, na kigel lha uvin, apha nai tin na kigel uvin. Keiman ka dou mama chu apha dan in na gel uvin. Lunglhaisel in na na kitoh uvin. Ka dou ma ho chu na bol uvin, gam na subu uvin. Hiche pi chu Pathen in phatthei eiboh hen na ti uvin. Ajeh apha lang lang in nahon na kigel lha uvin. Ka dou mama in gam jouse le ka houbung, ka houin maicham phung nung gigin abon in na subu gam tauve ti chu. Hiche a chu keiman ka pehsa, gamtheng ka peh, hichan geiya na subu uva, kei dou mama na nei tah jeh uva, tunia na galmi te khut na ka pehdoh got nai tai, ti chu la. Chuche bou chu. Hia chu, tunia nangho dinga kouna nunung pen ahi ti chu. Hiche ka thupeh ho hi na kisih uva, ka thupeh banga hi na chon uva, na lung na khel uva, ka anga na hung kun uva, mitlhi longa na hung tao teng ule, hiche na mitlhi gao a chu kan donbut ding ahi ve ti chu. Hiche thupeh chu ka nei nom jeh a chu hiche lai mun a hin hung vin ta kan kou khom nai uvin. Ahung nom lou, adem, anuisat tampi na um nalai ve ti chu. Hiche chu hin tin. Ahile, eihon igel uva chu mihem lunggel a chu hilanga gal bol ding khut le, gal bol ding ho chu aseina chu hijongle, hilang chu a main focus a neilou ti chu. Gam ding in jong tao ta hih uvin. Na. Nei le gou ding in jong tao ta hih uvin. Ka mite ka it e ti chu. Khatcha mangthai ding ka phal pon, mite ding jong tao uvin e ti chu. Ka mite ding jong tao uvin lang, abona huhhinga umna ding hi, na mopo nau hin. Hiche ka thupeh pa joh hi na khohsah uva le, gam chu kei a hin, ken na ngaichatna chu ka he nai ti chu. Hichan gei chu thu ahung peh a. Ahile, amasa lang ka kisukhom lang u nikhat thu hin sei lang. Na. Henge, henge. Ka tao khom pat uva hi ipi ti tam, ipi thil soh tam tile. Hou lhacha kivah nem ti chu. Ahile, chomkhat joh hi, Amin nan sei jing thei ding kati lou le chon kahe pouve. Katiu le Pastor Elvis Nehlal an neh. Oh. Pastor Elvis Nehlal kiti khat aumin, taokhompi ding aholin, achangin inchung dunga akhut alhangin atao lelen, lhaleng vaitan aume. Tua hilai a nataokhomna mun u an geldoh e. Ama chu kouvin nang, hilai a hin puiuvin kamanchah ding ati ta chu. Oh. Ahile apat pat na hi phone kabol uvin tin la ama hung hi, hung lheilut ta chu. Oh. Hung lheilut uvin tin kadoh u le, asei tabang chan a chu ama hi, taokhompi ding lhaleng vaita hi, ana um lele chu, asei bang chan hi, ana dih chan hi chu, akidan dan chu. Oh. Eihon kimu phalou Pathen chu ana mu hi chu. Akou a, ama khut a hi thilbol theina pi chu. Oh. Akhut aja a, gal kikapna mun dunga nam sepai ho dinga hi, taona nei a le ama khut a gal jona, thaneina kapeh e ti chu. Oh. Pathen in kidang tah a gift manchah apeh chu. Oh. Apeh a hilai jong hi, ajing a jong hmata chu hung a kikimang ahile, in langa che a hi, atahsan lou tampi hin phone bol loi, a in a che loi, iti dan a, thil a thusei ho pou natahsan a, ginchat tah a nakinei a, ti ho a kho jat jat na kasei lou mai, lungneo kit. Atahsan chu det jou lou ham ipi ti tam. Hita chu dai deu deu, dai deu deu a khatvei jong hung kisujum. Ahivang ngaidam athum a, mi taopi uvin ati ka, kathah taopi kit uva. Hita chu kikimang cha jom. Ahivang a chu nasatah a doudal um phat na ama hin. Hi, houbung dung kisan a hi, thu ahung nop nop le. Nang hilai dunga khu thil ho thusei pou na katahsan in. Na camp bol ding ho jong tampi cancel hi tai ti pou an gih u le ama hi lungneo a, atahsan hi ding vet jou talou hi dan chu. Ahi cha chu jani a hi, hiche lai le, siana mi hung kikhom. Eimi sunga hetthei tahtah, nam lamkai le officer len tahtah, houbung dunga mi len tahtah hetthei tampi hung kikhom ta chu. Jani a hi. Ahile, Pathen hi akidan dan chu, nam lamkai ho koma, nikhat phat na la a asei a, ajing a, Pastor Houlacho koma asei a, ajing kit na haosa ho. Akichai jani a chu, hung kipan kit ta chu, mi bit set chu pat ta, hung kipat phat na hi. Jani a kisil theng set na, avon la na, ahoi pen a, anei kamis kangset khat nan kia, kivon dan jong lamdang ta na. Ahile, athil aleng ho hung tai ta, ani dang a chu kaga koi hon le, kipeh jiu chu. Athu lal ba. Jani a kakoi hon le imacha ti talou. Keima kahi bou ve ati ta chu. Ka lhagao vantil gilou kamanchah hon, asei diu le atoh diu a lomchang kangansena kin jouse, atong chai tauvin, amaho kamangcha tapoi. Tunia hi, Lhagao Theng dihtah keima kahung ahitai, ati ta chu. Kati. Itham jong la khohsa talou na. Tunia hi achaina mong mong a keima Pathen Lhagao Theng dihtah kahung a. Chang khat chang ni kasei nom um a le keima tah hung kahe ti chu. Athupi e, jan hi chu lai a hi Revival Crusade. Lhunga mi jouse chimlha a, kana ogin. Hita chu kithong jing ta chu mun a hi na. Kei le oi api jong chu kakhut hon ala a, asip to a, kaluchung hon a khut na ngam a. Nachung hon a kalung alhai ati a, keini kakal lha hon ta chu. Oh, iti kipa um hitam. Nangni jong ima nahi chom hon pon. Nangni jong mihem nahi hon, amani hi achom in gel hih uvin tia mipi koma sei ta chu. Amani jong mihem ahi bouve. Boltheina chom amani a um ahipoi. Kei deh deh chu hetna chihna jong neilou. Masanga ana kiphalou hi chu ei jong theng theng a na. Masanga nana kivoppi hon jong tuchan a natahsan lou um ahi bouve. Nang deh deh hi imacha nahipoi tia. Kami hina jouse mipi anga eileo lhah chu. Eiphondoh jeng. Hia chu mihem Pathen panglou a ima hilou dan a phon chu. Ajou le miho chun keini chu ipi ham khat na ahin gel thei ahi a chu, chu jong chu asuhlhap chu. Ahiloule i mihem lunggel a keini jong chu ipi ham khat themgao hon bol thei na, power nei ham khat a kahung kigel na, kahung kiletsah thei hon chu la. Ahi chu jeh a chu keini jong chu isosal hon lou chu. Ahivang keini ka kipa hon chu. Keini hina imacha ka toh hon tuni chana umlou chu. Jesu mina bou na kan toh hon hi ana. Hia chu ka lung alhei e ti chu. Hiche chu ka kipana pi. Amo a neo khat lungdil a na lungkot nu na hon uva, kiphal theng tah a sun le jan a na phat nei sin chu ka na na toh hon jeh a chu ka manchah nei hon bou e ti chu. Na chih jiu le, na thip jiu le, na degree u le, na title uva vet ding le, manchahna ding na um hon poi ti chu. Na kiphal theng jeh uva, na kigon jeh uva chu ka jah nei bou ve. Ken hiche kineosah tah kiphal theng na bou chu ka dei e ti chu. Athupi dan. Hia chu jan hi a Pathen lhagao ama tah chu lai a thuphon nau nei a chu akap lou ti um talou chu. A um ho chu na. Nge, kei jong ka mipi jong mu ve, athu in sei chu. Hia chu, ahile, akimtuh lah khat na hi, ngansena ka pipa ibola hung lou ham kou uvin anti ta Pastor Elvis Nelal, an hol kit ta chu. An hol le ama hi hung lou ta chu. Hung louvin, chuphat na ama hung lou le program aban chal lou ding hi, kin toh ding aum e. Ka kin natong ding a, kin hilanga ka kou hin, chulanga kon ka sol pon, ibola ka kouna langa hung lou a, ka sol louna langa che ham ati chu. Ahi chuphat na hi mi jouse chesa va, ati va lungdong va, ahile phone bol thei thei in phone abol u le. Ai, koima phone chu ima gel talou na. Ahi chuphat na hi, ahung teitei na dinga thingnoi lamkai a phone jong le, phone but talou, kidoi talou. Ka boi e ti ta chu, kilep ta chu. Ahile, hiche lai a upa J Lhungdim hi amin nana jah kha diu va. Ka het, ken ka het. Eimi sunga het thei tah, officer len tah na. Ama hin phone le hung pen inte ti va mipi hin, Pa J Lhungdim jong hi mi mitlhi longa tou ta chu alai mun a na. Pa J Lhungdim hin phone abol a le, ama koma jang pat na hung thei pong ngen an ti jing chu. Akidan dan chu. Ei chan gei chu jam ta chu. Ahi chuphat na hi mipi hi la, khonung pung makhai lang ka kipin dan u mipi chesa. Ei mihing lunggel a chu, ken sari nang ladoh, nang adang khat appoint bol in ti chu, i mihing lunggel hi le chu. Pathen vang chun akhon chan anga chu la, akidan dan. Ken jong ka sei jing chu. Hung pong e atin na kouvin. Hung pong e ti i ka lo diu ham. Ahipoi houlha cha na, houlha cha tampi lai jong atouvin. Adang khat ngansi thei um ilou ham. Ti chan ka sei u chu. Ka sei u ahipoi. Midang chang thei lou dia. Ti jing. Ahile achaina hung pong e ti hi kicheh tah a, ahet phat na hi. Chomkhat ahita kingaito a, alunggel a vet lhah ve ta chi hung lou ding hi ti ahin het phat na hi. Phat sotpi jou khat na hi aman ahin sei ta chu. Achunga thilbol theina ka koi ho jouse, manchah dinga ka peh jouse, ka ladoh tai. Ahin ti chu mipi jouse penga, khut beng loi jong um ta chu. Min nopmo sa gam ta na. Apat mai dan dan chu. Akhoh dan chu. Achunga thilbol theina ka peh ho, na toh thei ding ka peh ho, tutun ka ladoh tai ti ta chu. Aladoh ta chu. Pastor Elvis Nelal chunga thilbol theina koi ho na. Ka ladoh tan. Ahile, kei hin, avel dunga Pastor Reverend, ja um tah tah, het thei tah tah tou ahi chu. Ahile, amaho chu khat pen pen chu hin pe hen lang, amaho chu hin doi le ta he kei hin. Ka vet kei chu, ka deisah jong um chu Pastor ho lah hin na. Pastor Lamngam Singsit kiti ho jong tou in tin, ama dih dih chu ka deisah chu. Ama jong chu thilpeh anei na chu. Jani khat ding langa chu na. Ka manchah ding ahi ta gift apeh na chu. Jong Pastor Elvis Nelal chu pe tha le ka ti chu kei lunggel a chu. Adang dang ho chu sunum tah tah tou ahi chu. Ahile ta chu ahin hol le len tin ahin bol le le. Achaina kei chunga ahin se lha ta chu. Kei chu ging kinem jong kinem lou, Pathen jahda tan tin dei jong ka dei lou chu. Ka dei lou ka tina chu ka kisun lal val na. Ei ima helou in hichu chu iti ka jah dem ta kei hi ka kisun lal behseh in tin pumda ka da jing hi chu. Ahivanga peh chu peh hi jing chu Pathen a chu na. Mihing in kidal thei lou. Loupi vale. Ahile, ahipoi. Pa kei hi Ka kisong lal behseh jing e, ka kum jong ka chapang in. Chule ka het ka chihna ka thepna jong, mi tahsan thei jong ka hi nai pon hijeh chun, hiche vang hi kei a ding alen in. Ahithei le, adang mi tahsan thei khat joh pen ka ti ta so. Kisong lal hih in. Tahsan phot phot in keiman ka umpi nai, ati chu. Avel vel a sei chu ka kom ham. Ahi chu phat na chu kei ka kalhah ta chu. Ka kalhah a, oi pi jong kap ma. Vel dunga ho jouse jong chu kap uva. Van lam ata kisang a mitlhi long chut chut na. Mi jouse chu kikap lhagam ta chu. Ka lunggel a hi, ka kisun lal dang in, ka gel popo la het chu la. Kangcha hi, tahsan popo vin keiman ka umpi nai, ahin ti jiji chu. Ka ti. Ka kisun lal ding, ka seidoh got la, ka seidoh got masanga aman ahin donbut ji chu. Tahsan phot phot in ka thilpeh hi, keiman ka umpi nai, ati chu. Ahi chu phat na hi, kei jong complain ka ha bol ngam talou chu. Hita chu ka um in tin la chomkhat jou a hi ka kisun lal hi ahet behseh in tin Pathen aphat dan dan chu. Hita ka luchung langa ngap kit na, chihna jong kahin pe tha e, ahin ti kit ta chu. Ahile hicha chu kei a hi lungmonna le ipi ham, lhamonna khat kahin nei chu cha chu na. Hichan gei chu Pathen in ichung uva na atoh ahi sopite. Inam u angailut dan dan, imanthah diu ahi dan dan chu Pathen in. Kouna, keiman ka kounau nei bou ve ti chu. Hiche gal jong gal tahtah pon, ka kounau nei bou ve ti chu. Gam ka pe ho, ka dei banga na mantah lou u. Ka houin maicham nung kisan na suhboh gam tau. Abon a na suhboh gam uva hou le chon jong, lhagao mangthai ding ho, khohsahna sanga chang kingailutna. Haosa hon jong, nangman na neh sanga chu na khuchaga, ana lou khat na khutu thei ngai. Kingailutna na kikan khom diu ahi ti chu. Kiletsah lou ding, kichang ngailut lou ding. Kingailut tah a, alamkai ho jong kineosah tah a, nangma panmun a hi kineosah tah a. Kana na toh diu ahi ti chu. Hiche chu ahile, na ngaichat ho chu, sei hih jong lou chun keiman ka he nai ati hi. Loupi mong mong e. Thupi mong mong, thupi mong hiche chu. Ka den, achaina langa chu, houbung upa, jan lha chu, ahen ho keh khat jong, hung kholai leng uva. Lunghel a um e tiu chu. Chomkhat chu ka lhau hung leng vai a, ka lung u hung hal gu chu. Ajeh chu vailhahna langa sei ahi. Na khang uva jong, hiche tabang. Soh jong ana soh kha lou, mu jong nana mu kha lou. Ahung lhung kit ding, ahung lhung kit ding khang a jong ahi tia um kit talou ding. Kamchang tah a, ka ngailut behseh jeh uva. Hitabang na kom a kithonna ka hung nei hi. Ahi mati chan a um kit talou ding, um jong ana um kha lou hi, ati hi chu. Ka den, athupi dan dan chu, athupi dan dan chu, nam vangpha hi ve. Nge, nam vangpha hi. Hichan gei a kamchang a Pathen in, inam u ahung vil chu. Um jong ana um kha lou, ahung lhung kit dinga jong na nung mu kit talou diu hi, ati chu, amun a um a chu. Sa si si lunghal hal um diu chu. Hiche lai mun a chu. Tua aja ho jong chu avangpha hi soh kei ve. Mun tin i lhunsah diu hi nam sung u chu na. Enge, adih val ve nge. Hiche chu Pathen in thupi jong neo hi a. Adih dih a chu amun tah a, an japa hung lhei lutna hung mu ho chu avangpha dehset e ti thei chu na. Enge. Ajeh chu ana soh kha lou le hung soh lou ding thil amit tah a hung mu hi chu. Hung mai na het u kula. Amun tah a hung mu a, amun tah a hung chon lut ho chun Pathen loupina kichen tah tah a mu uvin tin mitlhi long a kileng ahi chu. Agal jah ho hin ipi ti ajah tah uvem. Alung u kisutah cheh cheh na. Akhoh dan thil nomlou tampi ging in tin keini ding deh deh ahi. Min ha taopi diu. Thil a leng a hou uvin, atahsan uvin. Hoiche Bible jong jil lou, jilna neilou, theologian jong hilou ti pou ahi, i musit uva, i dem uva nasatah a, houbung ahi, alamkai hon, akhah loi jong um kit ahi. Lai khon na chi lou diu ahi. Thilha thuphon ho, ahile thilha tahsan le, thilha hou ve ti tabang ahi na. Ei deh ga mu ta sa. Ahivanga, Pathen thupeh hin tin abona kan sei sese a chu nahon jong study neilou chun atah alhem hi namat doh diu ta chu. Bible a thu um ho jong tampi jan a chu seidoh chu la. Chomkhat jong mitlhi longa eitaopeh u chu la. Akidang e, hiche hi video recording jong khamkham a chapang ho chu kabolsah hon hi ana. Idam u le, hiche inam uva history khat hung di kai a. Hiche idam u le, ol le kang jong Pathen in damna phat pha eipeh nau le, imu thei diu le, ivet thei diu, iseikhom thei diu in Pathen jong phat pha eigonpeh uvin tin na. Ahethem sese na, ahethem lou, ihil them u, hiche Pathen natoh nahi bouve. Pathen natoh nahi poi ti tampi um di jeh uva, avel vel a, keimo chama hung kai poi. Na Pathen uvin ihel chom ahi. Taona mitlhi longa, na mitlhi u alon tam sana chu na Pathen u. Hiche chu anga ahi ti chu. Tua hi vantil in solpeh u hi chu. Vantil in ingau hi chu. Hiche ta, hichan gei chu thuphon thilsoh um in na. Mihing kamin hilson pa hin kisei chen jou pon tin. Ahijongle Pathen in hetthem theina napeh uvin tin. Hiche chu nahon jong Pathen thupha hi ahung seikhoh pen hi, lhagao mangthai ding kaphal poi ti hi. Gam a din tao te hiuvin. Nei le nga din tao te hiuvin. Kamite ka it in, lhagao mangthai ding khatcha kaphal poi, khatcha min vannoi leiset mang le kaphal joi ti chu. Hiche chu thupeh ga pen number one a hung nei hi. Hia chu nanam sung uva, adihlou, athenglou, aboh hita hi, amangthai dinga na um gam phat uva hi, hichan gei a hi, ka itna, kakounau nahi ve ti chu. Henge, hichan chun ana hethem go tin na. Abona hina bangin kiseidoh thei tapon tin. Tunia jong hi hung khamkham toh, taokhomna program hi kaman diu hi a, nahon jong taona hung pang uvin lang na. Naho hi ipi ti kana set ding ham, hoilai a ho nahiu ta? Keiho hi Assam, Mahur. Assam Mahur. Taona kiloikhomna. Kiloikhomna min nanei uvam, ole, tia kaset ding ham na number. Insung, khosung tia hi, tia group mai tua kathethang dia na, chu non hi. Nute toh kilhon khom ahi na. Ho, Assam a um nang? Ke Karbi Anglong hin. Ti chun kahin pe le le ta chu. Mizoram. Thethang le le ne. Manipur a taona kimanna mun. Evangelist Chinkholam toh Evangelist Thanglinsei in. Mitcho Elbaina Kong ho avetkolna mun hon Gospel Ministry for Disabilities India na. Chulai a mi lhasam ho, iti mai le, i a kisep lou ti di ta chu, society han nang ipi hijongle, hiche ti bukim lou ho hi na. Hiche a chu amaho jong hi lhagao kibang ahi tia hi, Ojapi founder nu Evangelist Chinkholam hi, Pathen kouna ana chang a, koima na sim ngap lou, na don ngap lou ho hi, hiche ministry hi ahin phudoh a founder nu hin. Hiche hung kiboipi a, plus Pathen in lhagao bu ho toh kidingte thei ding le, nodoh theina tha, taona thahatna jal a, hitabang manchahna ho ana um a, ministry hi hung kiche che a, tunia hichan gei hung galkai ve ti jong chu, ihet pha diuva, akiche be chehna dinga chu na. Kan jaosah hin tin. Lai mun a dinga jong nasatah a taona nin neipi diu hi, chu jong kangaichat pi pen u hi. Nabonchauvin damsel tauvin e. Henge, henge. Kipa me. Ai da. Nang min, na min in sei min kati ong chi. Kamin Letmin. Ipi ti kana sei? Letminthang. Letminthang. Karbi Anglong nati. Mahur. Assam. Assam. Mahur. Assam, Assam. Oh, Letminthang Mahur. Okay, okay. Ala la. Oh, Pathen in phattheina boh hen. Nge. Mahur. Kakipah e, nei houpi uvin. Ole, ole.